Masih tengah jadi kita di mana ini? Apa ini? Ini. Jadi kita di mana guys? Jadi kita di Sulawesi Utara. Bukan nih, ayah. Sorry ya guys, aku tadi kelihatan. Weh, asu. Ngeteh asu. Anjing. Ngeteh. Seger. Me gua mata timil cuma wi. Me gua mata timil cuma wi. Emang apa sih gak boleh? Sombong amat. Sombong. Kadita, pocong, kuntilanak, buat semua penunggu yang ada di hutan ini, buat semua penunggu yang ada di pinggir pantai Pelabuhan Ratu ini. Tunjukkan eksistensi kalian. Anjing, dada gua sakit. Dada gua sakit, sumpah. Ada orang, ada bapak-bapak, teman-teman. Serius, ada bapak-bapak, Pak. Lagi tapa dia. Assalamualaikum, Pak. Pak. Nengok, anjing nengok. Astagfirullahaladzim. Anjing, goblok, kok ada apinya? Allahu Akbar. Kang Adit. Dia orang bukan ya? Kang Adit ada orang, orang lagi tapa, Kang Adit ada orang lagi tapa. Kang Adit ada orang lagi tapa, Kang Adit. Kang Adit, dada gua sakit, sumpah. Kang, dada gua sakit. Tina reka suku bara. Tina sing punika sayang. Rasul putih jeru. Hut! Gaji kang! Tuman! Kestan dan nyakal orang kestan beno! Gagak kamu kestan beno! Fitak ke matamu! Cok dadan! Darawat anjing, dawat! Dararawat anjing! Kita ini lapar! Aku bunuhnya! Binatang ini semua tuduh Fatimah begitu curi-curi kurang ajar. Kalian pikir Fatimah tidak mampu beli cas? Binatang semua. Besok saya datang ke sekolah binatang. Kalian sudah tuduh saya punya anak macam-macam. Baik apa nih? Tontara tuduh Fatimah, tontara tuduh ibu yang terhormat, tontara tuduh. Ton cuma bilang yang tersinggung terlibat. Bukti rekamanmu sudah ada semua binatang. Kalian sudah. Basreng anjing. Buru goblok basreng si anjing. Beli si goblok. Beli si anjing. Basreng anjing. Basreng si beli goblok. Beli si goblok. Buru anjing beli. Basreng anjing. Basreng. Capek anjing. Why are you running? Why are you running? Yeah? What? You owe me money. You have to give me back my money. Which money? I owe you which money? Oh, because I'm running for you, eh? Now let me tell you something, Mr. Man. I'm only running because... Dunia tipu-tipu pagi, dunia tipu-tipu. Yel. Apa gimana ya? Wiranti, ada sayang ada. Tanpa kalian Wiranti bukan apa-apa. Hulondalo, Debo, Mowali Olo. Ada sayang ada. Lah, cangklat. Iyer banyak lo.
Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Eso. Había subido la marea y encontré una paella. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada metida entre las piedras de Chipiona del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver solamente paellera. ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. ¡Jesús! ¡Hay que hacer ahora! Con los dos sacos de arroz. ¡Ay! ¡Llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traigo Bintang kecil di langit yang biru, hoi, amat banyak menghias angkasa. Ku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Oh no. Saya masih ting-ting, dijamin masih ting-ting, sama sekali